amiguis, sean bienvenidos a una nueva aventura con Marlene. En el video de hoy, como ya vieron en el título, vamos a grabar un video muy especial, muy divertido. Y pues aquí tengo unas invitadas muy especiales. Una, dos, tres. Sí, hola. Me da pena. Ok. En el video de hoy vamos a hacer un cocinando sin escuchar, sin ver y sin hablar. Así que pues bueno, vamos. Aquí tenemos los audífonos. Ella sí se va a los audífonos y sin ver y sin escuchar. A ver. Sin hablar. Ay, sin hablar, tío. Voy a Sin traer mi escuchar, soy teléfono yo. para... ¿Te pongo yo la música? Sí, ahorita. Bueno, entonces vamos a comenzar. Bueno, amigos, pues el quien